Минцифры вӧзйӧ быд исполнительнӧй органын восьтыны цифрӧвӧй шӧрин. Та йылысь висьталіс ведомствоӧн веськӧдлысь Антон Слободянюк. У нас полностью были достигнуты показатели по 10 АИВам. Миянлы тырвыйӧ вӧчӧма уджсӧ 10 организацияын, абу на помалӧма велӧдан да видз-му овмӧс министерствоясын. Помкаыс уна, ёнджыка федеральнӧй ресурсъяслӧн сибавтӧм. Шуам, просвещение министерство вӧзйывліс ӧти ресурс, но эз и вӧч. Матысса квайт вонас лӧсьӧдасны цифрӧвӧй уджалан ног. Кутшӧм выль проектъяс пӧртасны олӧмӧ 2030-ӧд воӧдз, лоӧ тӧдса ноябрь медводдза лунӧ. Эжваса больничаын лоас эндоскопическӧй визуализациялӧн куим система. Госзакупки порталын йӧзӧдісны аукционлысь кывкӧртӧдъяс. Доныс 9 миллион 900 сюрс шайт. Оборудование колӧ вайны октябрь 30-ӧд лунӧдз. Комиын лёк серпас вуджам висьӧмъяс серти Роспотребнадзор юӧртӧ: республикаын пасйӧма 431 сюрс висьмӧм. Паразитарнӧй висьӧм содіс 38,5 прӧчент вылӧ. Вируснӧй гепатит — кык пӧв, хроническӧй гепатит — 57 прӧчентса, коклюш — 32 пӧв. Медуна висьӧны гриппӧн. Коронавирусӧн висьӧмыс чиніс матӧ квайт пӧв. Сыктывкарса пляжӧ лэптасны лыа 4600 кубометр мында. Уджъяс вӧчӧ Северодвинскӧй бассейнлӧн администрациялӧн бюджетнӧй федеральнӧй овмӧс. Пляжын сувтӧдасны аншлагъяс, туалетъяс, урнаяс, кабинкаяс, лабичьяс, юан фонтанчикъяс. Гӧгӧрбок пызъясны вӧрса лудікъясысь, шыльӧдасны туйсӧ. Пляжын кутас уджавны спасательнӧй пост. Сыктывкарын наградитісны «Марафон победителей Севера» конкурсын призёръясӧс. Конкурсӧ пырӧдчисны челядь да верстьӧяс. Найӧ серпасалісны, лыддисны кывбуръяс, ворсісны шыладъяс, снимайтісны роликъяс. Налӧн ӧти тема — военнӧй-патриотическӧй. Вермысьясӧс наградитісны «Защитники Отечества» фондын. Сеталісны дипломъяс да козинъяс. Медводдза места «Семейное воспитание» нимпасын босьтіс Диана Лифенко, республикаса герой Виталий Лифенколӧн нылыс. Аслас бать йылысь снимайтіс ролик. Наши семейные фотографии не только как наши семейные, но... Миян семейнӧй фотояс, кор папӧ ветліс школаӧ, висьтавліс ас йывсьыс, кӧні служитіс. Фондын нӧшта юӧртісны «Миян семья, миян вермӧм» федеральнӧй уджтас йылысь. Сиӧма семьялӧн волы. Сэтчӧ пырӧдчасны «Защитники Отечества» фондлӧн быдтасъяс. Этот проект очень важен. Проектыс тӧдчана уна семьялы. Сы вылӧ видзӧдтӧг, мый менам верӧс погибнитіс, ме век жӧ зіля видзны миянлысь семейнӧй традицияяс, велӧдны челядьӧс. Сыктывкарын восьтісны вермытӧмаяс костын «Струна и кисти, вечное перо» бардовскӧй сьылысьяслысь Александр Лобановский нима конкурс. Юркарӧ воисны конкурсантъяс 43 регионысь. Медводдзаысь Донецкӧй Народнӧй Республика да Самараысь. Донъяласны сьылысьясӧс нималана йӧз. Андрей Козловский да Раиса Нур, Россияса заслуженнӧй артистка, Коми Республикаса народнӧй артистка Ольга Сосновская да мукӧд. Жюри очень такое, ну, во-первых, оно... Миян сэтшӧм шань жюри, радейтӧны гитара йӧзӧс, коді сьылӧ да ворсӧ. Мӧд лунас ветласны Ухтаӧ, 18 час культура паркын сьыласны восьса енэж улын. Бӧрас лоас гала-концерт, наградитасны лауреатъясӧс да дипломантъясӧс. Со тадзи колльӧдісны шойччӧм вылӧ уджъёртъяссӧ Сыктывкарса первӧй спасательнӧй отрядса кусӧдчысьяс. Подполковник Борис Богословский тӧждысис безопасность вӧсна 28 во. Эз ӧтчыд кусӧдлы пӧжаръяс, бырӧдлы виччысьтӧм лоӧмторъяс. Гораа клопайтӧм да пӧжарнӧй сиренаяслӧн шы улӧ сійӧс койалісны брандспойтысь. Традиция серти, татшӧм ваӧн мыськалӧны морт вылысь воясӧн чукӧрмӧмсӧ да тшынсӧ.